Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain. Amin. Dan ia jua yang berkata dengan tiada lidah dan tiada huruf dan tiada suara dan tiada terdahulu dan tiada terkemudian dan tiada tersalah dan tiada disifatkan dengan diam daripada berkata-kata. Itu juga kah? Iya, nggih. Nah, di antara lagi akidah kita ahli sunnah wal jamaah, ya kah? Allah Ta'ala itu mempunyai sifat kesempurnaan. Apa sifat kesempurnaan Allah? Dan ia Allah. Ia itu andaki Allah. Dan ia Allah jua yang berkata-kata. Nah, ini ngarannya kalam namanya. Di dalam Al-Quran wa qallamallahu Musa taklima. Jadi Allah Ta'ala itu memandiri Nabi Musa. Wa qallamallahu Musa taklima. Sebagaimana bujur bepandir. Nah, dinta. Nah, jadi Allah Ta'ala itu ada mempunyai sifat kalam. Sifat berkata-kata. Mustahil Tuhan bisu. Nah, mustahil Tuhan bisu. Nah, cuma perlu kita tahu berkata-katanya Allah, kalamnya Allah itu yang pertama dengan tiada lidah. Nah, jadi Allah Ta'ala itu berkata dengan ketiadaan lidah. Karena punya belidah berarti Allah itu muwafaqah atau mumasalah lil hawadis. Berarti sama kita. Nah, kalau kita kan omong pakai lidah. Mudahan kita kawa menjagai lidah ini, amin ya Allah. Lidah ini halus aja bentuknya, ya kan? Anu tajam pada lading, ya Allah. Adinta. Lidah nih kada betulang, sakit pada besi. Itu lidah nih. Nah, jadi kita omong kita dengan lidah. Ada ilat bahasa kita, lisan. Nah, jadi oleh karena itu Allah Ta'ala berkata-kata cuma tiada pakai lidah. Karena punya pakai lidah, karena ada afatul lisan namanya. Afatul lisan itu penyakit lidah tuh ada. Ada di antara afatul lisan penyakit lidah itu ada orang itu gagap kan ngarannya. Lain ajis gagap lain. Itu dasar diulah-ulah gitu ta. Mun kada diulah-ulah kada dapat duitnya. Gitu ta. Kayak haji bulut juga mun kada tulinya. Padahal mendengar aja orang. Nah, cuma sama itulah. Nah, jadi gagap ada orang sama itu. Nah, barangkali ada tuh lidahnya nang apa kata handap kah apa katulah lidahnya itu nah gagap. Jadi punya bepandir tuh tak ulang-ulang ya Allah. Jadilah sesaruan dia. Kan lambat banget tanya tontong teh. Ada terdapat santri ulan. Dan cuma ulun kada tahu padanya tuh gagap. Jadi baca kitab di hadapan ulun, baca kitab pang di hadapan sana. Gitu. Ulun kira inya ini kada mutalaah. Kira ulun kada mutalaah gitu nah. Napa bacaannya anu nang kaya orang nang kada mutalaah nang salah-salah tak ulang-ulang gitu nah. Gitu. Jadi jer ulun pas waktu belajaran julun sebelum belajaran mutalaahi dulu nyaman lancar membaca, jangan sambil belajar sambil mutalaah dinta ranai itu nah dinta ulun pada hirana. Jadi tontong ke pengajian mairingnya ke rumah apa jalan hilang ya
rasa curiga tuh ada bang sudah beilang ainya sekalinya anu ulun guru ampun maaf anu ulun mutalaah hai cuma dasarnya kayak ini ampun maaf julun ulun kada tahu ampun maaf Joko ikam semalam kari paayatan baca Quran iya guru julun kada ada gagap ikam ulun kan kada tahu membaca Al-Quran tuh kayak bagus mirip Nabi Musa ujar mirip Nabi Musa jar Nabi Musa itu jar mau nyoba pandir si dinto bakal lere model kada sampai itu makan bara api kalau dinto kalau kisahnya ta Nabi Musa ta sambat abah kalau lawan Firaun dinto cuma tangannya mengacak janggut Firaun cuma muntong ta sambat abah dinto anak disembelih Firaun dah di Asia jangan nya ada bakal jar Firaun kan bakal napa anak berubut janggut ini kena ganal mantap ini rupanya insting Firaun tuh ada sudah nah dikata jika ini aja di Asia kita andaki bara api kita andaki rot Nabi Musa ini pintar beting kaung tuh roti diambilnya cuma dipapak oleh Jibril lalu tak kacak bara api cuma tangan kada luyuh karamat bakas mahanggut janggut deh janggut Firaun cuma pak kemuntong lapau muntong ya nang Nabi Musa tuh nah ya Allah jangan ulun aja jadi nabi jadi rasul angkat akan dia sana ulun Harun lah karena Harun itu lebih fasih daripada ulun itu teh nah cuma ulun melihat di dalam ada riwayat Nabi Musa tuh punya membaca Taurat bagus cuma punya bepandir jadi model kayak mukjizat juga tuh lah tinta jadinya kayak Nabi Musa juga jadi karamat Quran lah bukan karamat inya kena wali pulangnya karamat Quran tah artinya ketika baca Qurannya kada gagap cuma ketika baca kitab bepandirnya gagap nah tinta jadi lidah kita nih macam-macam tuh lidahan nih nggih ada orang itu memang berat palidahannya kada kawat tak ada kawatnya masing-masing tuh ada orang benua ini kada kawa menyambat huruf ini orang kampung ini kada kawa menyambat huruf ini kada kawa nang kayak bakal lere kan kada kawa eta tuhuk dah dikarek-karek sudah tuhuk sudah ya Allah lawan nang kulit udul gitu saben subuh sampai bakuriak di bawah banyu sungai pulang sampai larut pada sungai sali timbul di Jamban salinya lah kada gambangan tatap pai ulah melancar di sumur ya kala kada kawa sudah dari sononya ke jero orang sudah dari sononya bakal lere nah dinta ajal jero orang ajal tuh memang sama itu sudah itu orang Al-Fatihahnya Al-Fatihah ya kan kada kawa aja teh nyambat sin takasyin nya Assalamualaikum warahmatullahi Assalamualaikum kayaknya dia serba pandir kayak itu kayak apa ya model ilatnya tuh tumpuk di kiri kanan sahabat itu siapa gitu jangan nya dasar itu pas ku sipaknya masuk aja dasar kayak itu nya pandir nah dinta cuma nang kayak ini mon kawa jangan jadi imam pang dinta ya kala dinta kalau ku orang nang suuzan lawan imam kena orang mau parakah kena paham ya kala nah dinta jadi salam ada nang fasih bagus nang fasih juga ya kala nah dinta itu nang langkar nang bagusnya tah dinta jar orang tahu diri kah tahu diri nah kemudian ngulang sambungannya alhasil Allah Ta'ala omongnya tak pakai lidah karena maunya pakai lidah satu mirip kita yang kedua karena ada afatul lisan penyakit lidah bakal lirik lah gagap lah macam-macam tak nang dimontong ini nek nah dia macam-macam nah kemudian pulang sambungannya dan tiada huruf dan tiada suara jadi kadada huruf dan kadada suara timbul muskil kayak apa jadi Nabi Musa memaham tak ada huruf tak ada suara kayak apa Nabi Muhammad Isra Mi'raj memaham tak ada huruf tak ada
suara, tak ada huruf, tak ada suara. Jawabannya kadang alih kada. Tuhan itu kudrat, mampu menjadikan Nabi Musa, mampu menjadikan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya kah? Mampunya apa? Memaham sesuatu kalam nang kadada huruf, nang kadada suara. Nah, inilah di dalam kitab Kifayatul Awam, Hudhudi, Dasuki, ya kah? Andin Fathul Majid atau kitab-kitab tauhid yang lainnya, kita ahli sunnah wal jamaah menolak pendapat Mu'tazilah yang menafikan kayak apa ajar dede huruf dede suara, hanya bukannya tuh utak jadi lumayan Mu'tazilah tak. Nah, Mu'tazilah taknya akal muqaddam alal naqal. Kalau kita naqal muqaddam alal akal. Dinta kayak apa ajar pada masuk akal. Nah, dinta tak bukannya tak. Nah, jawabannya kadang ahli sunnah wal jamaah menjawab di antara kalam ada namanya kalam nafsiyun, kalam nafsi. Kalam nafsi itu kalam nang andaknya di dalam hati. Kalam di dalam hati itu adalah suaranya. Dada punya suara di muntong. Nang di sini masih hadisun nafsi kan ngarannya orang menyambat. Ya kalau hadisun nafsi omongan hati, pandir hati, ya kah? Nah, hadisun nafsi ngarannya omong itu disebut namanya kalam nafsi atau disebut hadisun. Hadis itu kan omong. Hadasana ya, hadis. Hadis itu kan pandir Nabi Muhammad. Kalau kita belajar mustalahul hadis. Nah, jadi ada hadisun nafsi, artinya omongan hati. Nah, berarti hati bisa omong. Hati punya omong disebut namanya kalam nafsi. Kalam nafsi itu tak ada huruf, tak ada suara. Nah, berarti ada contoh. Tak ada huruf, tak ada suara. Kita kada usah gin kalam nafsi, isyarat aja nah. Tuh lampu merah, lampu merah. Lampu merah punya habang apa? Punya habang? Stop. Punya kuning? Hati-hati. Jakawan laju. Ya itu pundukan aja gitu tak. Karena punya lambat habang. Punya hijau jalan terus. Jadi hijau jalan terus. Naik ke atas kuning, hati-hati. Kalau pundukan bukan hati-hati, lajui. Karena punya lambat habang, punya habang stop. Tidak bersuaranya, tidak ada huruf, tidak ada suara. Cuma kita paham. Hah? Gampang. Nah, bagi Tuhan itu, nah bagi kita nanti. Jadi isyaratkah atau kalam ini kalam itu tak ada huruf, tak ada suara. Gampang bagi Allah tuh gampang. Sama ini kita melihat di dalam kitab hadis Sahih Muslim, masalah kitabul iman, masalah memandangnya Nabi kita Muhammad SAW lawan Tuhan. Nah, jadi ujar Abdullah bin Abbas, Abdullah bin Abbas, sidin berpendapat, sidin mentafsirkan Quran. Nah, jadi ra'ahu biqalbihi. Nabi Muhammad itu dia memandang Allah Ta'ala, memandangnya biqalbih, dengan hatinya Nabi kita Muhammad. Sebagaimana Allah Ta'ala mampu menjadikan mata ini melihat, Allah itu mampu menjadikan hati ini melihat. Sebagaimana Allah Ta'ala mampu menjadikan telinga mendengar, Allah mampu menjadikan hati Nabi Muhammad mendengar. Paham? Kadada nang mustahil bagi Allah. Ya Allah, mustahil tuh indana, nang muskil tuh kita. Bagi Tuhan tak ada muskil. Tuhan kudrat, Tuhan kuasa, Tuhan mampu. Mampu menjadikan hatinya Nabi Muhammad mampu memandang Allah, ya kah? Itu tafsir Ibnu Abbas. Cuma memandangnya dengan pandangan hati. Tuhan kudrat.
Si hati itu kan kita ini kan ada jasmani, ada rohani. Sebagaimana jasmani melihat, jasmani kita mendengar, ya kan? Apa rohani pun mampu mendengar, rohani pun mampu melihat. Tuhan tukang ulah. Nah, itu di kitab. Nah, jadi oleh karena itu bisa aja masuk akal aja kalam Allah itu tak ada huruf, tak ada suara. Nah, bagaimana? Kalam nafsi contohnya, isyarat lampu merah contohnya. Cuma maha suci Allah bang, kalam Tuhan kayak itu gitu. Nah, cuma sekadar contoh menggugurakan bebuhan Mu'tazilah nang memadahkan kada masuk akal. Masuk akal lah apa kada masuk akal. Nah, dinto utak kita nang tumpul sama itu. Nah, kemudian pulang sambungannya. Dengan lidah dan tiada lidah dan tiada huruf dan tiada suara dan tiada terdahulu dan tiada terkemudian. Kemudian itu tadudi anu takdim takhir. Nah, kadada kalau kalam nafsi itu masih baharu, itu ada takdim ada takhir. Jadi maha suci Allah Ta'ala, kalam Allah tuh kayak kalam nafsi itu pulang. Karena kalam nafsi itu ada takdim ada takhir, sekalipun kadada huruf kadada suara. Kalau kita kan ada takdim ada takhir. Aku hendak makan, aku berdulu hanyar hendak, hanyar kalimat makan. Jadi ada takdim ada takhir. Kalimat itu kita kada mungkin bepandir itu langsung, kada mungkin. Pasti ada kalimat-kalimat itu yang terdahulu. Ada nang habar muqaddam, ada mubtada muakhar, ya kala ada nang mubtada muqaddam, ada nang habar muqaddam, macam-macamnya di kitab tak, macam-macam di kitab tuh. Jadi pasti ada takdim lawan takhir. Maha suci Allah, kalam Allah itu ada takdim ada takhir. Karena munya takdim takhir kena mirip kita. Munya mirip kita kaina baharu nang intupang kada sempurnanya kalam Allah ta. Nah, dinta. Memang setiap sesuatu yang sempurna, maha sempurna, tahayyarat uquluna. Akal kita tuh bingung. Akal itu mun kada bingung berarti itu kada sempurna. Dinta. Paham ya kala? Allah itu maha besar. Saking Allah maha besar, utak kita nih kada mampu memaham Allah. Nang kaya apa sebenarnya? Nah, mudahan paham. Munyak akal nang lemah nih, akal nang lemah nih, kawa memperdapati Allah. Berarti Allah tuh lemah. Paham ya kala? Nah, dintet. Akal kita nih ada batasan, sebagaimana mata kita memandang ada batasan. Yang jauh tidak melihat, terlalu parak muha kita aja kada melihat. Ya kalau ada batasan, dinding anu kada melihat, tidak melihat pajah lampu tidak melihat, ada batasan. Itu juga akal kita. Munya Tuhan diperdapati dengan akal kita, berarti Tuhan itu terbatas, kada maha luas, kada maha besar. Ya kan, kada maha sempurna karena utak nang kita lemah mampu memperdapati. Nah, sama itu anu akidah kita ahli sunnah wal jamaah. Apa pulang sambungannya? Dan tiada tersalah. Nah, jadi kalam Allah tuh kadada tersalah. Kadada tersalah, kalam kita bisa tersalah. Nah, itulah Al-Qur'an. Ya kan? Jadi Al-Quran itu asdaqul qailin. Ya kala Al-Quran itu nas. Ya kala bahkan orang yang mengingkari Al-Quran itu bisa kafir. Kalau mengingkari hadis itu fasik. Nabi Muhammad Al-Amin tidak pernah berdusta. Allah Ta'ala pun tidak berdusta. Jadi siapa yang mengingkari Al-Quran itu kafir. Siapa mengingkari hadis itu fasik. Oleh karena itu Isra Mi'raj, Isra itu dalilnya Quran. Subhanalladzi asra bi abdihi, itu kan dalilnya Quran. Sedangkan Mi'raj itu hadis Mi'raj. Ada kalau orang membaca Sahih Bukhari hadis Mi'raj jar
hadis Mi'raj ngarannya. Berarti siapa yang mengingkari Isra'nya Nabi Muhammad itu kafir. Jadi mankara al-Isra'a itu kafara. Mengapa? Liingkaril Qur'ani, karena mengingkari Quran. Ya Allah nang subhanallahi asra bi abdi, itu kan ada asra kalimatnya. Itu Quran toh. Nah, orang yang mengingkari Mi'raj itu fasik aja, kada sampai kafir, karena dalil Mi'raj adalah hadis. Dintu jua orang yang mengingkari kesahabatan Sayyidina Abu Bakar Siddiq itu kafir, karena Sayyidina Abu Bakar Siddiq itu dinyatakan di dalam Al-Quran idhuma filgar, ya kalau nang la tahzan inallah ma'ana ta artinya berkata kepada temannya, temannya lah, kawannya lah, sahibnya lah. Jadi siapa mengingkari kesahabatan Abu Bakar bahaya. Kalau mengingkari kesahabatan nang Umar, Utsman, Ali dan lain-lain itu riwayat hadis, itu fasik. Jadi status Al-Qur'an ini luar biasa. Jadi kalam yang tertinggi adalah kalam Al-Qur'an. Hanyar hadis Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi kekanakan pundukan maunya mengaji ke sekolahan pesantren lalu membawa tafsir, jangan sampai Ibnu Aqil kitab Qatar menindihi tafsir. Beingat-ingat menyusun di dalam tas tuh, nah beingat-ingat. Jangan beberang sembarang buat. Paham ya lo bentang? Jadi ibarnya maandak tas itu, nah usahakan tafsir itu di atas. Jangan sampai Ibnu Aqil kitab Nahu menindihi tafsir. Jangan sampai terbalik tasnya tuh kayak nak, punya sudah bersusun tuh nah. Punya terbalik berarti paling bawah kan nak. Kada ya lah. Nah, diingat tak? Diingat tak? Nah, ditutup untung aja tak. Jadi alhasil kalam Allah itu Masya Allah. Jadi kalam yang paling mulia adalah kalam Allah. Karena kalam Allah itu tak ada dusta. Bahkan orang yang mengingkari kalam Allah yakni Al-Quran, maka hukumnya kafir. Tak tersalah. Gitu. Utak kita nang tersalah. Nah kemudian pulang sambungannya. Dan tiada disifatkan dengan diam daripada berkata-kata. Jadi kadada sifat diam. Dan jangan juga dipadakan Tuhan tuh lantih. Tuhan tuh lantih kajar. Jangan. Lantih itu sifat kita. Gagap itu sifat kita. Ya kah? Bisu itu sifat kita. Nah, jadi Tuhan itu tidak disifatkan dengan diam. Nah, diletak. Oleh karena itu ayatullah itu ada dua bentuknya. Ayatullah itu yang pertama ada ayatullah itu natiqah. Natiqah itu omong. Seperti Al-Qur'an. Itu natiqah itu omong. Yang kedua ada ayatullah itu gairun natiqah. Kada omong. Apa ayatullah kada umum? Tuh langit, tuh bulan, bintang, matahari, tuh nih bumi nih, tuh makhluk di bumi, termasuk kita. Kita pun min ayatillah juga, tak umum. Andi data. Oleh karena itu kan mukjizatnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mukjizat Nabi Muhammad itu kan ada dua, ada audio, ada visual. Visual itu kan dilihat oleh mata. Itu yang melihat itu sejaman lawan Nabi kita Muhammad. Ya kah? Melihat bulan bala, melihat tangan Nabi masuk ke dalam banyu, mencurot banyu. No, pada-padanya minum beuduk. Itu mukjizat Nabi kita visual itu yang dilihat. Cuma visual itu zaman Nabi aja, yang tadi tidak melihat lagi. Itu zaman Nabi aja.
Nah, yang kedua, ada mukjizat Nabi Muhammad itu adalah audio. Audio itu sesuatu yang didengar. Apa mukjizat Nabi Muhammad? Audio, Al-Quran. Oleh karena itu, mukjizat yang paling terbesar bukan balahnya bulan, bukan banyu terpancar di salah-salah jari Nabi, ya kan? Bukan unta nang tunduk, bukan kerikil memberi salam, batu memberi salam, pohon memberi salam, batang kurma, mimbar menangis lawan Nabi. Bukan semata itu mukjizat yang terbesar. Mukjizat Nabi terbesar adalah Al-Quran. Mudahan kita ketujuh baca Quran. Amin ya Allah. Itu mukjizat Nabi tak. Mukjizat Nabi. Nah, mukjizat Nabi. Nah, jadi alhasil Allah Ta'ala tuh jangan dipadahkan di diam. Karena diam itu lalawanan omong kita sama itu. Dan Tuhan jangan dipadahkan lantih. Lantih itu lalawanan orang pendiam. Itu pun sifat kita. Sifat kita itu. Nah, dia macam-macam manusia ini kita beda sanakin ada sama. Ada nang saiko melantih pandir. Ada bakaringan gigi. Bapak pandir ya. Aja nang rana orang kada banyak cengcong. Aneh. Lain-lain manusia tuh ada sama saikong. Alhasil sama itulah, biar sama tuangannya, abah mamanya sama. Terkadang balayan beda sanak. Saikong pamandir, saikong pendiam. Cuma bagus aja pang juga. Mau nyoba pandir berdua rasa bersepuluh kena. Mau nyoba diam berdua, sangka orang bulikan kampung, ada aja makhluknya. Ya keluar pada nang rumah tak, napa nih lawas udah terlihat jar, bulikan nggak ajar. Ada ayah cile, jajaran bepandir jar, nah ya tuh. Dan ia juga, ya kah? Mata dite. Dan ia juga yang menyuruhkan dan menegahkan dan menjanjikan dengan kebajikan atau dengan kejahatan. Jadi kalam Allah itu, memang kalam Allah itu kan ta'aluknya dilalah. Kalau ilmu ta'aluknya inkisyaf. Ta'aluk ilmu inkisyaf. Inkisyaf itu nampak. Kada diketahui Allah. Nah, adapun kalam itu ta'aluknya adalah dalalah atau dilalah. Boleh dua barisnya dalnya toh. Nah, dinto artinya patunjuk. Jadi kalam Allah itu memang menunjuki. Oleh karena itu sifat Quran di dalam Al-Quran, halnya Quran, sifatnya Quran itu kan tiga tuh. Hudan linnas, wa bayyinatin minal huda wal furqan. Hudan linnas. Jadi ulama mentafsirkan hudan linnas itu artinya makamul iman. Berarti punya makamul iman, Al-Quran menerangkan, menunjuki siapa Tuhan. Siapa Tuhan? Apa-apa sifat Tuhan, apa-apa kesempurnaan Tuhan. Allah menyebut sifat wajibnya, Allah menyebut yang mustahil pada dirinya, Allah menyebut sesuatu yang jaiz padanya, ya kan? Allah umum. Oleh karena itu ta'aluk kalam itu kepada maklumat, baik itu wajibat, jaizat, mustahilat, itu diumumkan Tuhan. Nggih, Tuhan mau umumkan. Nah, jadi oleh karena itu, itulah ngarannya hudan linnas, ngarannya makamul iman, tauhid. Atin minal huda wal furqan. Nah, itu ada dua pahaman, bayinatin minal huda wa bayinatin minal furqan. Sama itu tafsirnya. Hakikatul atap takrarul amil. Hakikat atap itu mengulang-ulang amil, mengulang-ulang bayinat. Jadi bayinat itu ada dua, ada bayinat minal huda, ada bayinat minal furqan. Bayinat minal huda itu makamul Islam, berarti fikih, berarti syariat, cara berwudu, cara bersuci, cara mandi janabat, ya kah, cara sembahyang, puasa, berhaji, berzakat. Tafsir Ibnatul Ahkam, ayat-ayat fikih, ayat-ayat syariat, kaifiyatul ibadah. Itu Al-Quran menunjuki kayak apa cara beribadah. Jadi Al-Quran menunjuki siapa itu Tuhan, siapa itu ma'bud.
Qul huwallahu ahad, Allahus samad, Allahu la ilaha wal hayyul qayyum. Itu ayat ilahiyah. Ayat ketuhanan, ilmu tauhid. Ya kan? Nah, nang hudan linas tadi teh. Hudan linas tadi. Wa bayyinatin minal huda. Fikih ta? Ya kan? Wal furqani ay wa bayyinat minal furqani. Itu tafsirnya. Nah, apa furqani itu? Nah, furqani di situ adalah ilmu ihsan, ilmu tasawuf. Ini na pamalar nah, ini contoh pemurah nah, ini contoh sombong nah, ini contoh tawadhu nah, ini Fir'aun nah, ini sombong, ini Karun ini pamalar, ini Nabi Musa, ini Nabi Harun, ini orang tawadhu, ini orang pemurah, takhliyah wa tahliyah. Ini makamu tasawuf. Oleh karena itu Al-Quran itu isinya 3. 1/3 Quran itu ayat-ayat menerangkan siapa itu Tuhan. 1/3 yang kedua Allah menerangkan kayak apa tata cara menyembah Tuhan, ya kan? Kemudian 1/3 yang ketiga Allah bercerita kisah Nabi Adam, kisah Nabi Musa, kisah Nabi Nuh, kisah-kisah Nabi, kisah. Itu di dalam Al-Quran Allah punya cerita, punya kisah. Kisah itu isinya adalah ihsan. Contoh pratagonis dengan antagonis, contoh karakter baik dengan karakter jahat, contoh Fir'aun dengan Karun, contoh Musa dengan Harun. Turuti ini, jangan umpati ini. Ini tahliyah dibuang, ini tahliyah dipakai. Buang pemalar, ambil pemurah. Buang sombong, ambil tawadhu. Jangan kayak Karun, jangan kayak Fir'aun. Mudahan paham. Itu isinya tasawuf tuh. Isinya tasawuf. Nah, jadi itulah Al-Quran. Jadi Al-Quran itu adalah menunjuki. Alhasil, mudahan kita jangan jauh dari Quran. Mudahan kita jangan jauh dari ilmu. Mudahan kita jangan jauh dari Nabi. Tuh hadisnya ada. Tuh tafsirnya ada. Mudahan kita jangan jauh dari ulama-ulama kita, habaib-habaib kita. Karena mereka lah yang menyampaikan ilmu Nabi. Nah, itu tak. Al-ilmu nur fil hidayah. Ilmu itu cahaya. Di mana jamiknya, di mana wajah sabahnya, di mana titik temunya. Ilmu itu hidayah, cahaya itu hidayah. Coba lihat ada cahaya. Nah, kita pinando pinando. Mana lubak, ibaratnya berjalan tuh lah, mana lubak, mana kada lubak. Punya lubak jangan direnjah. Ini kecil lantang. Apa membuh hintalo di belakang? Pecahan hintalo. Bahari orang kan bahari berjual hintaro, bertukar hintaro, orang ala bio tuh. Sapida bahari itu sapida untel, sapida unta. Rupanya kada pisit bejarat. Bahari mana ada listrik. Kisah arwah kainnya. Rupanya tak teranjah. Lubak kurang kuat satang, lalu tarabah hampacahan hintalo. Wah, ada kegempangan hintalo bacahan. Jadi kita ini punya ada cahaya, entah cahaya matahari, entah itu cahaya bulan, entah itu cahaya lampu, entah itu cahaya sintar. Tahu kita mana lubak, mana kada lubak. Lubak di liong, kada lubak lurus ranjah aja. Ini halal nih, ini haram, ilmu ampunnya. Hidup mun kada beilmu ya ranjah terus. Ya jar orang jangan dilawan, kada belampok. Kada orang kada sekolah orang tak, ada sekolah tak. Tuh kada sekolah orang tak. Ini orang kada sekolah tuh kayak gitu. Orang ke sekolah tuh jangan dilawan, kada belampu jar. Jakanya belampu kan kada mau bakalahi. Kada mau kasar muntung. Nah, hukum rimbanya hukum singa. Kalau kita hukum tertulis, kita tahu mana bagus, mana kada bagus. Kalau orang punya kada cocok, tampil lingkah aja, gitu aja tak. Tampil lingkah aja dah. Nah kayak singa bang. Nah, jadi alhasil, mudahan hidup berilmu. Mudahan jangan jauh daripada majelis ilmu. Mudahan ketujuh bakawan orang saleh. Mudahan ketujuh baca Quran. Itu hidayah. Itu hidayah. Orang yang mengambil ilmu sama mengambil
hidayah. Karena ta'aluk kalam itu dilalah atau dalalah. Al-Quran itu hudan linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan. Jangan jauh lawan ilmu, jangan jauh lawan Quran, jangan jauh lawan Nabi, jangan jauh lawan orang alim. Ya kan? Mereka adalah asbabul hidayah. Sekalipun yang memberi petunjuk sebenarnya Allah, al-hadi hakikatan Allah. Nang lain majazan, karena mereka asbabul hidayah sama itu. Nah sudah. Nah kemudian pulang apalagi menegah ada, menyuruh ada, amar namanya, menegah nahi namanya, menjanjikan dengan kebaikan wa'ad namanya, atau menjanjikan dengan kejahatan wa'id ngarannya pakai ya. Nah, jadi ada amar, ada nahi, ada wa'ad, ada wa'id. Itu isi kalam Allah. Itu dilalah ta'aluk kalamnya Allah. Itu ta'aluk dilalahnya. Jadi orang beriman ini, orang kafir ini, sudah dah. Innal abrara lafi naim wa innal pujara lafi jahim. Sudah dipadahi Tuhan sudah. Situnya nang ada mendengar punya sawat masuk neraka. Kada betiwasan Tuhan. Manusia ini bisa meniwas. Tuhan sebenarnya kada berhajat dengan rasul. Tuhan kada berhajat dengan turunnya Quran. Cuma mengapa diutus rasul, mengapa diturunkan Quran, supaya manusia ini jangan bekulim. Wa kanal insanu aksara syai'in jadala. Manusia ini harap apa mengelis, apa ngarannya? Apa ngarannya? Mencari alasan tuh harap kenapa jangan diturun jar hendak kayak turun jar cuma jar anu jar aku awuran jar. Manusia ini pintar banget, harap manusia ini sampai Tuhan gin dialasininya. Nah dinto karena kalau balasan apa nang dialasakan? Qurannya ada, ya kah? Kemudian nabinya ada, ya kah? Gurunya ada, kitabnya ada, langgarnya ada. Situ tuh yang kadada. Situ siapa kalah? Kadang ini wujuran gitu. Entah artinya mudahan kita beruntung dunia akhirat. Anu hidup sekali, dua kali akhirat, dua kali kubur, dua kali. Dunia tertinggal, biar berhemat nang siang malam cari duit. Tertinggal bang. Urang mawarisnya. Nang kita bawa nang amal kita nang duduk nih, panang kita bawa nah. Ya kalah. Tanah jual hurang. Kada dijual kada berbagi kena. Ya kalah. Nama waris banyak. Warisan nih disambat salah, kada disambat salah. Ya kalah. Disambat sangkaan mau usir desa anak. Kada disambat tiada hak orang banyak di rumah situ. Tanah arwah, rumah arwah. Ya kalah. Diucapi tanah warisan sangkaan mau usir desa anak. Ya kalah kada disambat warisan. Nah, ya pagisahnya. Nah sudah. Jadi alhasil anu kita aja amal salih dibanyaki. Sangu akhirat. Dan ia juga yang menjadikan alam sekaliannya. Nah, jadi Allah yang menjadikan alam sekaliannya. Pian gerisi seret. Alam itu kada kodim. Alam itu hudus. Setiap sesuatu yang dicipta itu hudus. Ini ada pengbebuhan palasipah. Ya kah? Palasipah Mu'tazilah yang memadahkan alam ini apa? Kodim. Artinya kada diulah. Ketika ada Allah ada alam. Kan model kayak itu tak. Ketika ada Allah ada alam. Kayak tawalud sama itu tak. Tawalud pangarannya nang ibarnya jari ulunnya nah ulun gerakakan bergerak utas ya kalau ada Allah ada alam. Nah dintu inya itu bubuhan nang palasipah Mu'tazilah ngarannya.
Lain kita ahli sunnah wal jamaah al-alam mutagayyir wa kullu mutagayyir hadisun. Natijahnya al-alam hadisun. Alam berubah-ubah, setiap berubah-ubah baharu. Berarti alam baharu. Itulah ahli sunnah. Lain orang Mu'tazilah. Mereka berpendapat alam ini qadim. Inilah keyakinan ahli sunnah wal jamaah. Alam itu dijadikan awwalu makhlukin baraza fil alam nuru Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Berarti nur Nabi Muhammad dicipta, cuma pemulaan makhluk nam dicipta. Berarti nur Nabi Muhammad kada qadim. Paham? Berarti nur Muhammad hudus gitu. Tong abah guru sekumpul tuh bebacaan tak. Jadi hati-hati abah guru belajaran ilmu kebatinan. Hati-hati takadimkan nur Nabi Muhammad. Keluar pada ahli sunnah wal jamaah. Taka Mu'tazilah. Paham ya lo bentang? Nah, Mu'tazilah tuh pintar bang pandir. Nya bebuhan nang palas pelsopot. Pintar filsafah. Itu tuh ulun senang tasawufnya Imam Ghazali. Karena tasawuf Imam Ghazali itu riyadhah. Tasawuf Imam Ghazali itu mujahadah. Bukan tasawufnya itu omongnya. Ada orang tuh omong pintar pandir ke Tuhan, malam bin kada manhajud juga. Lawan kuitan kada bakti. Lawan anak bini kada mau ungkusi. Jauh banget pang ahlak lawan nabi. Ya kalah. Nah, jadi jar orang beri tasawuf di muntong tadi teh. Orang tasawuf tuh di sini nah, di hati, di ahlak. Karena at-tasawuf al-adabu kullu. Tasawuf itu isinya ahlak 100%. Bukan omong aja. Kalau omong aja burung kakak tua gini bisa bepandir. Asa dilajari. Ya kalah. Into kopi paste imbah mendengar sambat kalayan. Sangkaan orang kisah tuh ampun kita, madama ciplak juga. Memfoto kopi juga. Ustadz fotokopi ya. Ustadz Ramji kata. Nah, dintu untungnya dinta nang ini juga nah ya nang Abdurrahman Sapat Mufti Indagiri ya kah anaknya dia tuh landak lah tak kalau tak Abdurrahman Sapat tak nang di Tambilahan di Sumatera tuh nah nang dia iya menyusun kitab Amal Makrifat. Ada ilmu makrifat, kada amal makrifat, artinya amal yang melahirkan makrifat. Wah ya ini nang kayaknya nang duduk-duduk bebepandiran rasa makrifat sudah. Menhajutnya mana, puasanya mana, baca Qur'annya mana, adab akhlak musyahadah, murakabahnya mana. Kalau masalah bepandir harus banget mencabang-cabang, menginkisam. Oh, dintu. La. At-tasawuf huna. At-taqwa hahuna. Di sini, di dada sini, bukan di lidah sini. Di lidah sini. Orang Yahudi mencurucut baca kitab, cuma yahsudun nasa, hiri dengki lawan Nabi Muhammad. Ya Allah, mencurucut baca Taurat, cuma hiri dengki lawan Nabi Muhammad. Berarti hati kada membaca, muntung aja membaca. Nah, sama itu. Nah, kemudian pulang sambungannya nah. Nah itu kita supaya tahu telah jadi dia juga yang menjadikan alam sekaliannya. Berarti alam nih hudus karena diciptakan dinta daripada tiada kepada ada. Asalnya kadada sekarang ada ya hudus ngarannya. Hudus tuh hanyar baharu. Coba buang haknya. Napa ngarannya? Baharu tuh buang haknya. Baru tuh apa? Hanyar. Jadi hudus itu hadisus sinni jar. Anu hanyar umurnya. Artinya orang anum. Alaikum bi hadisi sinni al hadidi zihni. Lajimi oleh engkau duduk belajar kepada anum umurnya cuma pintar otaknya. Nah, gitu ta. Supaya duduk ke guru anom nih. Paham ya kalau paham? Alaikum ay ilzamu alaikum bihadisi sinni. Hadis itu kan hanyar tadi.
Sin itu umurnya hanyar, artinya anom, kada tuha kada orangnya. Cuma bujur anom hadi di zihni, hadit itu landap, hadit itu tajam, zihin itu utak. Teta sama itu ya. Nang Ahmad bin Hambal duduk mengaji lawan Imam Syafi'i, duduk mengaji lawan Imam, nang kawannya Imam Ahmad menggewel kah, menggepak gitu. Apa kita duduk di sini? Kita mencari guru tuha. Apa nang duduk nang anom tuh jambut sama kita nah. Lawan nang di muka. Jar Ahmad bin Hambal, dangarakan dulu, dangarakan inya bepandir dulu. Dangarakan. Itu nang Ahmad bin Hambal tuh umpat mulai jamaah lawan Imam Syafi'i itu. Itu orang bahari itu Masya Allah. Unzur makala la tanzur man qala. Itih apa nang disambatnya kadama itih siapa nang menyambat. Jangan itih burit ayam, itih apa yang keluar di burit ayam. Punya teh lancong jangan, punya hintalu ambil, khus masapa dak makadara, ambil yang bagusnya, tinggalkan yang kada bagusnya. Sama itu punya itih burit ayam kan kada ambil hintalu. Nah kemudian ulang sambungannya. Nah itu telah sifat kesempurnaan Tuhan. Dan ia juga yang menghidupkan dan yang mematikan. Idam dengan ijad, ihya wal imatah itu biyadillah, di genggaman sidin. Ta'alluq qabdah, qabdah tuh mengacak. Itu tak. Jadi alhasil kita nih asalnya kadada ya, kalau lalu dita'aluki oleh kudrat ngarannya ijadul ma'dum, lalu si ma'dum berubah menjadi maujud. Si maujud ini kena dita'aluki oleh si kudrat, namanya i'dam, berarti i'damul maujud, maniada akan yang sudah ada, berarti si maujud ini macangan ma'dum ya, nang innalillah wa inna ilaihi rajiun. Cuma alhamdulillahnya kada ingin situ ta'aluk kudrat, ada lagi bertambah satu ijad, idam, ijad. Si ma'dum ini dita'aluki oleh kudrat pulang, maka si namanya idamul ma'dumi, ma'ada akan ma'dum kali yang kedua ya kah. Nah maka bangkitlah kita. Kesimpulan kita terbagi tiga. Satu kita lahir, dua kita wafat, tiga kita bangkit. Habis bangkit tak ada lagi wafat. Hayatun abadiyah adalah yaumul qiyamah. Hayatud dunya hayatul fana, hayatul halak. Dunia ini ada awal ada akhir, ada lahir ada mati ya kah. Hidup di dunia munya lahir bangkit, tak ada lagi mati. Udahan surga beritaan ya Allah. Jadi pian hidup di dunia nih, kalau bahasa kasar ulun lah, bahasa kasar, sugih kah susah kah kadenang abadinya, kadenang abadinya dede sama pada kakubur. Si sugih kakubur, si miskin kakubur jua. Sugih satu mat, miskin satu mat jua, sihat satu mat, garing satu mat jua. Mudahan kita sugih akhirat, mudahan kita nyaman akhirat. Munya nyaman di akhirat, nyaman beumuran. Munya sugih akhirat, sugih beumuran. Munya sugih di dunia kada beumuran, mati. Ampe kalau sugih, mudahan paham. Apa mencari kasugihan di dunia, munya macangan hilang. Cari kasugihan akhirat, cari nang abadi. Jangan mencari nang kada abadi. Lain abadi ngaran orang lain. Nah dia tetap, ini kita nih membuka-buka hati, menggentar-gentar hati nih. Nah dia kita nih, ya tadi teh terkadang keasikan dunia, kada ingat lawan akhirat. Gitu tak. Anu kararangian bemayan, kada ingat lagi disanja. Ya nakak-nakan ngarannya. Kita nih orang awam. Ya kala, kada nang kuitan mah ambili, hanya reta, hanya ayo sanja orang ajam sudah berikan. Gitu tahan.
dicaramahi sudah. Diambili ke jurang. Nah, kita ini sebenarnya awam beratan. Nah kemudian pulang sambungannya nah. Apa pulang? Dan yang menghinakan dan yang memuliakan. Nah, siapa dihinakan Allah? Orang kafir di dunia, orang kafir di akhirat. Siapa yang dimuliakan Allah? Orang beriman di dunia, orang beriman karena di negeri akhirat. Maksiat itu sudah hina buntung sudah hina maksiat tak? Sudah hina. Orang beribadah tuh beruntungnya orang yang di dalam mulia, ya kan? Jadi ulaika ala hudam mir rabbihim wa ulaika humul muflihun. Ulaika ala hudam mir rabbihim ai fid dunya. Ulaika humul muflihun ai fil akhirat. Al hidayah fid dunya, al jannah fil akhirat. Orang yang di dalam hidayah, orang yang di dalam petunjuk, itu orang yang di dalam kemuliaan. Gitu. Lawanan petunjuk apa? Dolalah, sasat. Hidup ini punya sasat, nyamanlah sasat. Ada kalau istilah malu bertanya, kunyok-kunyok. Kunyok-kunyok tuh ya nang kunyok-kunyok. Teputar-putar. Orang bertakon sesat di jalan, bertanya, belajar, belajar nih belajar nih. Belajar. Nah, supaya kita jangan sasat karena ilmu itu nur fil hidayah. Bertanya, belajar maksud ulun. Nah, sama itu. Jadi sekali lagi orang yang di dalam hidayah adalah orang yang di dalam kemuliaan. Mudah-mudahan kita duduk di sini dalam kemuliaan. Amin. Rahmatnya Allah, maghfirah Allah. Ini bulik ini mudah dosa kita diampuni Allah. Paham kah kada paham kah? Ya Allah, mengerti kah kada mengerti kah yang disampaikan guru tuh. Yang penting bulik pada di sini dosa-dosa nang kalakuan bahari tuh mudahan diampuni Tuhan. Berengai kita nang menghapus dosa bahari. Nah, ditetahan dinta maulah kada kemuliaan ngarannya nang rahmat wal maghfirah, maulah itu kada kemuliaan. Ini belum kisah dapat kopi, belum kisah dapat roti, belum paham yang mandirolan belum. Dosa aja diampuni yakpi pisarapi majlisil ilim, ya kah? Maghfiratuz dzunub. Cukup kemuliaan majelis ilmu, kita datang ke sini buliknya mudahan dosa diampuni Tuhan. Cukup kemuliaan ilmu itu cukup. Benasi kah kada kah? Bebanyu kah kada kah? Beruti kah kada kah? Yang penting mudahan dosa diampuni Tuhan. Han maulah kada mulia lain orang maksiat. Orang tuh maksiat ya Allah, umur tak buang-buang, kada beberkat, duit habis. Dosa dapat. Beruntunglah orang maksiat teh. Ayo pang. Beruntunglah ada hina-hina. Dihina akan Allah. Belum neraka. Jadi oleh karena itu beruntunglah orang beriman. Iman itu nikmat, Islam itu nikmat, ihsan itu nikmat, ibadah nikmat, ilmu itu nikmat. Maksiat itu kehinaan. Nah, sama itu. Sedikit lagi. Nah, kemudian pulang sambungannya. Apa pulang? Dan yang memberi rezeki dan yang memberi pahala dan menyiksa. Allah memberi rezeki, Allah yang memberi pahala, dan Allah yang menyiksa. Allah itu Ar-Razik, Allah itu Al-Mutsib, Allah itu Mu'adzib, Allah itu nang menyiksa. Mudahan kita sugih dunia akhirat. Allah memberi rezeki, mudahan murah rezeki. Allah Ta'ala memberi pahala. Jadi Allah memberi rezeki, Allah memberi pahala. Mudahan Rahman, Rahim, mudahan ta'aluk ke kita. Manusia ini kan murakab nih. Ada jasmani, ada rohani. Jasmani berhajat kepada rezeki.
makan minum, cobaan kada makan minum, cobaan. Dintu jua rohani kita berhajat kepada rezekinya Allah, rezeki batin, ilmu, ingat Allah, ya kah? Cobaan. Oleh karena itu orang berkumur-kumur lebih berdahulu daripada masukkan air ke dalam hidung, ya kah? Al-matmadah muqaddamatun alal istinsyaq. Memasukkan air ke hidung lebih berdahulu daripada memasukkan air ke muntung. Mengapa? Karena al-lisan mahallul azkar wal Qur'an. Li'annal lisan mahalut ta'am wasyarab. Kita makan lewat mana? Muntung. Kita minum lewat mana? Lewat muntung. Hidup ini cobaan, kadang makan, kadang minum, mati. Berarti al-lisan sababul hayati. Lidah itu sebab kehidupan kita. Karena inya torok, jalan, pintu. Kita makan, pintu kita minum. Dak makan, dak minum, mati. Hibat muntung kita. Dintu jua muntung ini bersahadat, muntung ini baca Quran, muntung ini sampaikan ilmu agama supaya orang mendengar ilmu agama. Hayatul qalbi bil ilmi, hidupnya hati dengan ilmu. Kita nih mau kada bada dengar, hati kita bisa garing, timbah garing bisa mati, tandus hati kita. Al ilmu kalma, ilmu itu seperti air. Cobaan kadada ilmu itu seperti makanan. Al ilmu kutul kulub, ilmu itu makanan hati. Bah ada kegampangan. Muntung kita berzikir, muntung kita membaca Quran, muntung kita menyampaikan ilmu-ilmu agama, muntung kita makan, muntung kita minum. Cobaan kada makan, minum, mati badan kita. Cobaan kada berzikir, cobaan kada baca Quran, cobaan kada ada yang menyampaikan ilmu agama, dakwah, cobaan, mati roh kita. Inilah kehebatan muntung. Kesimpulan, al-lisan sababul hayat. Lidah ini adalah sebab kehidupan rohani kita dan kehidupan jasmani kita. Nah kemudian, dan wajib kita mengenal Allah selagi akan datang. Mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, umroh haji, anak cucu kita salih-salihah. Mudahan sabadataan mati husnul khatimah. Amin. Al-Fatihah.